محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد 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 وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله оалаш яхача Даьла еза йоаккхача цӀерах баьнна маьл, пайхамара, пайхамара дезал динарча салаватах баьнна маьл, шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ оалаш Даьлага гешт де, яьча Ӏамалах, Ӏибадатах Дала воашта баьнна маьл, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, хьалха Даьла элча хинна волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара баьлла. Дала къайла гуча а тоаелла цунна вай устаза Юрсхьайюртарча Хьажий. Даьла элчан вай устаза Юрсхьайюртарча Хьажий каргӀал, царна тӀехьа болча цӀенача шайхашка, овлияшка, тӀарикъаташка, мехкара устазашка. Даьла шийла, Даьла элчан вай устаза Юрсхьайюртарча Хьажий каргӀал, укх вай бусалба вешийна Ӏалихана гӀерташ. бале вале, бале ваккха. Ӏаьсий вале, Ӏаьсий ваккха. Балеча Ӏаьсийча верце дарже лакхлаьрга мулкъе сон. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шоашта болаш бола къахетам, элчан шапаӀат, устаз беркат, Къуръан, иман, ширк. Ва Ӏаликанага тоба хинча, хьадайта. Хьада Мухьаммад лат, хьаде Мухьаммад лат. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Вежарий хинна, къонахий хинна хьаэтта, хьашт кхоачашдаь нах ба ераш. СагӀийна дика вежарий, ламаза, мархийна дика вежарий, чувеча хьаьший даьна дика вежарий. Оцу чулистача наха кхувда, аха гаргало хилча наха кхувда, иштта нах ба. Дала веза ваха мо даьла лоӀам, Дала гешт долда тхона, Дала гешт долда тхона. Оцу вӀашагӀкхийтта Даьла раьза хилва шоана. Дала ше оцу дунен тӀара Даьла хоза. Вай Ӏалихан, тха къонахий, захал вер, кхоаччар. Гаргало дика лелаеш вар ер, дика мутӀахьа воагӀаш вар ер. Вай аьлча тӀа ламаз, марха дика долаш вар ер, зикар, вай бусалба нах, ер тоба дукха езаш вар ер. Укханах, укхун тешал, валлахӀи, ер ма дий аьнна ала хӀама доацаш, иштта дика вар ер. Тешал де мегаш долаш вар. ТӀаккха кхаьча метте ялсмале йойла укхунна. Дала дикане кхоачашдолда вай массанена. Вай дӀагӀоргдолаш вайна Дала ший дикар долда. Дац ала хӀама. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ер ламаз, марха долаш, дунен гулаш хабараш, вай массане ховш долаш да. ТӀаккха ер лоалахошта, хоза, тхоашта велавенна волаш, укх юрта халахетар даь, укх гурахьа саг вац. Тхоашта цӀераш ялх шу укх вац, укх хьавача хьавац. Даим хоза велавенна, ший хьал къахьега, ший дегӀана, укх марха бен, чукаре йолаш, тхоашта сахе волаш, тхоашта дӀачудехаш. Вай Ӏакъал хьал, цу дика нах, дика нах бар ер. Дала гешт долда тхона, Дала. Ирдиг хьаьший массане, Дала вӀашагӀкхетар беркате долда, Дала долда. Ер Ӏалихан тха цӀен-да, тха цӀен-да йиша ер, захал вар ер, тха даь-веший устагӀа вар ер. ЗӀамига волча хана денз ер лагавоагӀаш ва со, хоза оамал йолаш, камаьрша волаш, гӀулакха дика волаш, вахар-вахар дика долаш, ламаз-марха долаш, шийна тӀехьа дика тешал де йиш йолаш вола дика саг вар ер. Иштта вежарий бар. Укхун гӀулакха ара мел ваьнначоа Даьла, вай пайхамар, вай устазаш раьза хилва вайна. Даьла духьа хилда вай, Дала сеца моттиг ялсмале йойла вайна массанена а, Даьла раьза хилва. Со мегаргвар иштта. Тха даь-веший йоӀ нийса вар ер Ӏалихан. Усманхой боацаш саг ма чу вей. Ер мо Усманхошца эзделца хинна саг, вахар-вахар хоза долаш. Хьавеча хьона, ер лелавеча, фу де дар хьо аьнна хеташ, иззал чӀоагӀа гаргара нах безаш. Ший дегӀа хоза гӀулакх долаш. Дика саг вар тха Ӏалихан. Дала ше ваха веза моттиг даькъала йойла укхун. Дика дезал кхийдаб укхун, дика дезал ба укхун. Дала ше гешт долда укхунна, ваза. Сайд Мухьаммад. Дезал ди, дезал ди, дуӀа вац, яма, ИбрахӀим, хьажал, метта ца, цӀа ма варий, дехташ, ялх ма яхаш. Дезал баркал а вац, чӀоагӀа хьажал, дезал хьажал. Вар, меттига, я раьза хилва, Дала шоай тӀехьено бел болх. Сайд Мухьаммад. Связка де да, дукха аьнна тетташ кхо-дош а да, аз мегади, боккха вож латте хиза, деза хӀама я. Дала гешт долда укх Ӏалихана, дика Ӏалихан вар хир де. Ер де хьона укхаза 40 шу да, захал вар ер кхы да де. Дика саг вар ер, чӀоагӀа са доацаш. КӀаьда саг вар ер. Кулга, метта укхул теша мел саг вацар. Укх наьха де хьона, цхьадола хӀамаш де хьона, вообще де хьона, бӀаргагуш вацар ер де. Динахьа волаш, массахана де хьона, тхьовра ден хьа, тхьовра машинаш хӀамаш къе йолча хана де хьона, воккхача хана ма хой, цу ден цхьа автолавка машин яр укхун, цунца де хьона нах да зерате юташ, дӀакхувлаш, хьакхувлаш, цу хана Жигулина, Волга нийсъяр из машин де хьона. Дукха наьха хьона хьашташ кхоачашдаь саг ва ер. Укх лоалахочо ма аллара, дезал дика даь болх хьона, вежарашца дика даь вар ер, дика вежарий даь вар ер, цар дика воша даь вар ер. КӀаьнк вар, йиӀиг яр, укхо ИбрахӀим аьлар, нус яр, укхун мел вола дезалхо дика даь хьежав укхун. ДагӀаш пӀаьраска ваьгӀав со укхунца. ВаллахӀи, хӀанз вай мо хоза живой волаш. АлхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба-кх, лазар Даьлагара да яхаш, хам беш волаш. Массадолча хӀамага шийгахьа де хьона, эздел долаш, къонах волаш, чакхваьнна вар ер. Са долаш саг вар ер. ТӀаккха езача хана ма венна вий ер. Раджаб бутт ма бий ер, пӀаьраска бийсан венна ер, пӀаьраска дийнахьа латте вода ер де хьона. Дукха куцаш да укхунгахь. Боккхийча наха оалар, валар ираз деза аьле. Дала вода моттиг даькъала йойла укхун. Даьла раьза хилва шоана. Ӏалам дукха аьнна дар, просто тхоай хьамсара вай вовна да де хьона, кӀезига аьлар аз бехк ма булаш. Дала вӀашагӀкхийтта мел мел долда вай. ЗӀа хӀама кхургья йоах, Даьла сийна дика йоах. Укхазара хьанна хул вай.